Aki nan nan awe na Makreelstraat den Marie Pampoen hunto cu señora Nina Welsu. Señora Welsu, ayera na bo casa aki nan a tuma luga un tragedia. Kico a pasa ayera nochi of eigenlijk awe meinta marduga? Usa mamita bai drumi den kare djedos ora den pasa. Mi ta drumi riba mi kama, mi ta hunga den mi telefòn, pero mi a pega soño. Den mardugá mi a sinti manera kuater sonido duru, pa pa pa, duru. Mi a bula lanta fen mi kama, promé kos ku mi a hasi mi a kue mi telefòn den mi banda, wak ora, tabata dos ora i 43. M'a bula lanta fe mi kama, mi kier a bai tualèt, pero ei mes mi ta mira yu hòmber ku ta kedando serka mi a kana bin direkshon di porta. Mi di kuné, Kevin! B'a tende un zonido duru, e di, Sí, tante. Tante, e kos ei ta bala. Ora el a bisa mi asina, m'a skùif mi kòrtina, m'a wak pafó, mi yu hòmber ta drumi pafó. Mi di, Si ta bala, mi tin ku lanta mi yu p'e pafó. M'a bin mi porta, m'a bin pafó, m'a para su dilanti, m'a yam'é Dutje, Dutmar, Dutje lanta! M'a mishi kuné, mi no a sintié, m'a kue su man tene pa mi rank'é ora ei su man kai. Mi di, Kevin, nan a mata mi yu. Kevin sali bin pafó, el a bin wak Dutmar drumi, e di, Tante. Bala den su kabes. E momento ei komo mama ta un sla pa bo, pero kiko ki ta e akshon ku bo a tuma e momento ei mirando ku ya bo yu tin un bala na su E kurpa? momento ei mi a bisa e yu ban paden bek, mi a sera mi portanan pasobra mi no sa kiko tin aki fo, ken mi tin ku enfrenta, kiko mi tin ku bai hasi. Mi a pidi e yama polis pa mi, ami a purba yama mi yu. Mi yu no ta kontestá, mi a yama mi bisiña. Mi di ku nan yama mi yu pa mi pasobra ta manera mi yu no ta kontestá mi. Ora e bisiña dilanti tambe manera mira mi, el a kana bien kinan. E di tanta ke a pasa? Mi di ku nan a tira decha. E di mi a sinti kuater sonido di bala duru. Tabata un kos hopi duru, hopi duru. Señora, nan a tira bo yu akinanan den su sala di kas. Den sofa drumi pafó. Ki tipo di yu bo yu ta ta? So, semper den tipo di kasonan aki ta sali tur tipo di rumor, pero abo komo mama, ki tipo di yu bo ta tin? Mi yu tabata un yu, un yu semper alegre, hasidó di prèt, semper ku amigu rondó di dje, hopi bia na kas. Tur yu ku normalito la drumi for ocho or djanochi, lanta kuater or di mardugá e ta lanta. Pero ayera mi no sa soño i be el a drumi pafó manera semper. E kos ku e sa hasi normal sinta den balkon. Semper, semper, semper e ta drumi osea tunka su playstation pega soño. E ta drumi sin sa mes. E por yega den outo, den outo e ta pega soño. P'esei ora mi a sinti sonido mi di nan mi lanta mi yu pa nada un pas'é pero ya kos a pas'é kaba. Ke manera no ta asina ku bo yu ta tin diskushon ku niun hende pafó nada? Si e ta tin diskushon e no por drumi pafó. Bo ta komprondé? Ke men pa mi mi ta bolbe bisa un hende kobarde hasi e kos ei pasobra si tabata un hòmber lo bo a enfrentá kara kara ku mi yu si bo ta tin problema kuné pero bo a ward'é drumi. Pa bo kaba kuné ke men bo no ta un hòmber, bo ta un kobarde. Ken ke ke ta, no ta importá mi. Segun nos por a komprendé, señora su yu ta un tata di famia tambe. Sí, anto un yu biniendo na kaminda ku tin ku nanse desèmber tin dos yu, un di ocho aña, un di un aña. Awor aki komo mama, si señora tin e oportunidat òf kisas tras di kámara esnan òf esun responsabel pa e akto ei ta wak, komo mama, ki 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 bo por bisa e persona òf e personanan ei? Dios bendishoná nan. Pasobra e doló ku mi a sinti awe, e trose ku mi paden a trose, su mama su paden tambe tin ku trose. Pasobra e kos aki no por keda pa mi so. No por. No por. Señora kisas kier a hasi apelashon na kualke hende ku por ta por a mira algu, bisiña òf un hende ku sa algu. Ya. Bo mes ta den tema chawó ku niun hende ta bisa nada, pasobra manera bo bisa un kos, polis ta kue bo, hasi hopi kos ku bo. Por ta nan ta bisa nada, pero si un hende mira, por fabor, bisa e bèrdat, e simpel bèrdat, nada mas.